Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimik pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Aap, Nuussiuminngaanniit piareeqqippugut, aajuku ullumikkut sisamanngornermi unammisassat kingulliit piareerluinnarput, arsamik aallartitsisuupput B-67 tungujortumik kiatittit. Unammivaat sungaartumik kiatittit Narsaminngaanneersut N-85. Tassa maannamut B-67 ni pointeqarput. Siuttuullutik aamma aatsaannaq ajugaasut sineriak ni pointeqalerput. Taava N-85 maannamut suli pointinnannikuunngillat. Sualu unamminermi pointinnanniassagunik ullut kingulliit takusagut malillugit Lars Peter assersuinertik forsvarertik iluatsingaataartariaqassavaat N-85-ikkut. Tassa taamaalluinnarpoq, immaqa tassa siuarniarsarivallaarnatik. Aana. Takuarput isertitaq siulleq. Ari Hermann. Ari Hermann. Qanoq nissaa ilimagigaluaramikku uani. Suu. Sekundit 39. Ingerlareersut isertitaq siulleq isertinneqarpoq B-67-imit Ari Hermannimit 1-0. Tassa eqqartuleruttorpoq forsvari taanna. Suu, tassa imatut siuarniarsarisaqattaarpallaaratik immaqa måli annikinnerpaaq isertitsinniarsarisuugunikkit. Ja, aammalu driblernaveersaarlutik. Suu. Siorpiaaniunngippat. Aap. Annaagaanni taanna futsalimi aamma. Aamma tassa. Tassa 2-0. Minut ataaseq sekundilu ataaseq ingerlareersut. 2-0. Isertitsisuuvorlu Niels Svane. Aa, naluara. Marcel Mål naluara. Marcel Målimi. Qanoq-oriarpasukkaluaramiuk Niels. Uani unamminermi taartissamaateqarpallaanngillat nalinginnaasumik B-67, suu, anføreriat Patrick Frederiksen ilarpasinngilaq aamma Christian Knudsen aamma ippassaq taanna singernermini annitallakkami soorluuna. Suu. Taanna uninngassutigigaa. John Louis, Ari Hermannimut. Niklas Thorleifsenimut. John Louimut, Niels Svanemut. John Louis tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli. 18 minutter, 17 sekunder suli. Suu. Tuniuannerullugu immaqa oqarsinnaavugut, uani soorlu driblernerit. Ala tassani atussagunikkit målip eqqaani atornerullugit kisianni, suu, assersuiffiup nalaani driblerniarsarinatik. Taavalu aamma immaqa pisariaqanngilaq taamarsuaq siuarnissoorlu uani. Suu. B-67 arsalerillaqqikkamik. Immaqa oqarsinnaavugut, nukii asuli atussavaat taamatut siuarsimatigalutik presserissagaluarunik. Suu. Taamatut massakkut assersuinermit suleqatigilluarlutik matoqqatinniarsarinnavillugu. Immaqa kisianni aamma N-85 uani semifinalinut anguniarnissamini ajornakusoortitsinngaatsiarami immaqa una kampi imatorujussuaq saassusserusukkunik immaqaluunniit måli assersimaannarunikkit, isumaqarpallarujussuanngilaq. Jaa. Taamaalillutik aamma immaqa nuannisarnerullutik tassa arsarneq ingerlakkunikku pitsaanerussooq. Qanorluunniit misileraasinnaappoq N-85 suna tamarmi ammagami. Suu. Aamma imminnut ilinniaatigalutik tassa una kampformimut atorsinnaavaat aamma GM-erput. Suu, aamma massakkut GM-erput. Soorunami takutitserusussaqaaq arlaatigut. Suu, taanna pingaarneruvoq målit isertitsiffigissutigineqartut ikinnerpaaffigitinnissaat. Suu. Ullut siulii 20 sinnerlugit isertitsiffigitittaramik nuannerpallaarsimanaviannginnami. Kilaasi Luisen ulluni siuliini takullattaartagarput aamma. Suu. Teknikkerillunilu arsalerillaqqittoq. Målillattaavoq aamma. Suu. Taamatut pitsaasunut sungiusarujoorsinnaapput forsvarernermut. Suu. Soorlu uani takusinnaavugut aalalluartorujussuupput siuarpallaarnatik assersuilluarniarsaralutik. Aamma torrallaavillugu. Mikki Brønlund. Isertitsisaralugu B-67 3-0. Tassa. Taakkua taamatut tunioratsinnagit. Suu. Taakku B-67 pingasut sisamariat tunniussipallakkamik ammaraat. Ajornanngippallaalaarami taamatut. Taamaappoq. Målertitsinissaq. Tassa ukua B-67 ersaattui amerlaneri inissarujussuarmi pisariaqartitsineq ajorput måleriarnissaminnut, aamma måleriallaqqittarpassuugami Niklasikkut, Arikkut, Nielsikkut, tassa tamarmik. Taamaattumik ungasilaaraangamikkit periarfissamik tunillugit, målchancerujussuarmik tunisarpaat. Minut 15, sekundillu 30. Immikkoortoq siullermik amigaataapput. John Louis Broberg, Ari Hermann. Niklas Thorleifsen, John Louisimut, John Louis Nielsenimut. Ala, qanoq, ingammik tunniukkaluarpaa. Suu, kiatungaani tungaanut Ari piareersimanngitsuulaarami. Suu. Nicky Nathansen, siumut tunniutaraluarluni iluatsinngitsoorpaa. Niklas. Oj. Ala. N-85 indspark. Periarfissarsioraluartut B-67. 3 mod 1, 3 mod 1. Arit. Niklas Thorleifsen. Ala. Hjørne, B-67-imut. Målmandip attorsimammagu. Sukkasuumik aallartikkaluaramikku. Ja. Niklas Thorleifsen asserneqarluni. Soorlu uani inissipallannissaq sungiusarsinnaavaat soorlu uani. Suu. Isertitsereernerat kingorna uani uninngaannaramik asseqqaanngitsooraluarpaat. Suu. Taamaattumik B-67 aamma chancemik pinnakkaluarpoq. Akikitsumik immaqa taama oqarsinnaavoq. Taamaappoq. Inissittaqattaapallannissaq assersuilluarnissarlu. Niels Svane. Ja. Ari Hermann. Målit uniarlugit. 14 minutter, 12 sekunder. Suu. Suli, uani immikkoortumi. Nuka Mark Hansen. Siumut aqatsiniarsarigaluarami presserneqarnermi kingorna arsaq anisitsikkamiuk. Målkast. Tassa naatsorsuutigisinnaavarput B-67 ajornartorsiungaatsiaratik unammineq ingerlaterujorumaaraat. N-85 kampini siuliini takutittagaa imatut, qanoq oqartarpa. Qaffasorujussuarnikuunnginnami ima killiffiat. Taamaattumik B-67 qaffasinnerujussuullutik takutitsinikuugami ilimanarpoq. Aamma takusinnaalereerparput soorlu. Ajornartorsiungaatsiarlutik ingerlanavianngitsut. Minutsit arfineq-marluunngitsulluunniit 3-0-imik siuareeramik. Suu. Arit, B-67. Aamma. Narsarmiut. Nummer 19. Nummer 19, Kuluk Davidsen. Isertitseraluarpoq målilli. Isertitseraluarpoq. B-67 arsamik aallartitseqqipput. Ken Jeremiassen. René Eriksen Petersen. Mikki Brønlund. Bastianimut tunniuteriaraluakkani iluatsinnagu. Tassa aakku aamma takusinnaavoq B-67 bænkimi anillaqqanerminni taktiktavlemik titartaapput arlaannik iliuusissaminnik. Suu. Piareersarlutik isertikkuni qanoq ammariarsinnaanerlugu N-85 assersuisui. Tassa ukua misilittagartoortai massakkut anisimapput tamaavimmik tamarmik, taava inuusunnerusartai inuusuttuaqqat U19-ininngaanneersut isersimatinneqarlutik massakkut. René Eriksen Petersen, Mikki Brønlund, Ken Jeremiassen, aamma kiisalu Bastian Rosing. Bastian Rosing. Sukkasoorujussuupput arsaleriallaqqissutillu taamaammat. Suu. N-85 aamma ilungersortariaqarput anitsinniarsarissagunikkit. Bastian Rosing. Aatsaannguaq annaagamikku takuuk N-85-ikkut assersuiniarnermini siumut arsaq tiguniarsarivaa uternatik. Suu. Taannartaa tassa iluarsisariaqarpaat arsaq annaagunikku siumut pressereernagu utipallaqqaarlutik inisseriarlutik aatsaat. Suu, tassa. B-67 inissanitsittaramikkit taamatut annaagunikku siumut presserniarsaralugit. Minutsit 11 sekundillu. Minutsit 11 kisimik amigaataapput. Ari Hermann. Periarfissarsioriarluni misiliigaluarpoq. Porli. Sarlu animmat. Hjørne. Tassa aqagu aamma nalunaaqutaq sisamaninngaanniit aallakaatitsinerup nangeqqissavagut, tassa Kaassassuk sineriallu aqagu siulliussapput, taava Nagdlunguaq N-85 kiisalu aqagu nammineq kingulleq Kussak 45 aammalu B-67. Ilaasi. Periarfissarsiorpoq. Iluatissanerpaa. Tusarnermisoq arsalerillaqqeqaluni. Periarfissarsiorpoq. Kisianni marluk. Suli. Tassamaneqarami. Suu. Tassa takusinnaavarput ukunani arsartuninngaanniit mikinerungaatsiarluni N-85-imi peqataasoq. Nummer 8. Robert Nathanielsen. Suu, tassa taanna inuusuttuarannguaq. 15-inik ukioqarpasippoq. Suu. 15, 16. Ala. Ila isingajulluinnaraluarpoq Malik Jamari. Sukkanermiginingaasi annaappa. Suu. Minutsit siulliit eqqaassanngikkaanni, ukua minutsit kingulliit ajunngitsumik assersuipput N-85-ikkut. Målertik aversaqqavaat ajunngivissumik. Suu, ilaana. Minutsit arlalissuanngorput isertitsivigineqaratik. Aamma målini pingasuni sioqqarnermi kingorna uku B-67 immaqa imminnut eqqissi. Suu. Noorpasikkamik. Sukataarujussuarnatik. Taamaappoq. Arsaq tunioraterujoorlugu. Aamma pointitivut siuaqqareerami imatut mål apeqqutaatippallaannginnamik. Soo, Arit. Ari Hermann. Isertitseqqippoq. 4-0. Tassa aamma B-67-ikkut qularnanngitsumik misileraavittoq una atorluarsinnaagamikku imaat taktikkinut taavalu opspillinut saassussinermi. Saassussisaqattaaginnaavittussaassagami taava misileraatitut aamma atorluarsinnaagamikku. Pinnguarujoorput. Soo. Ari ajunngivissumik qaangiivoq. B-67 periarfissarsiorput, inuusuttut aasiit isertinneqarput. Ken Jeremiassen, Bastian Rosing. Kianut Mikkel Brønlundimut. René Eriksen Petersen. Tassa ukua B-67 U19 David Janussenip sungiusarnikuuai. Immaqaluunniit suli sungiusartagarivai. Taava B-67 seniorinut peqataatinneqartarlutik aamma. Tassa upernaaq aamma Maniitsumi ajugaapput pissartanngorniukkamik U19-ini. Soo. N-85 målini arsartiguaat siumut ingerlaannaq aamma Kilaasi. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Takanna. Aporamik. Soo, Kilaasi. Maarilu. Ajunngivissumik tunniukkaluarpaa. Soo. Aana arriillinnartoq takussavarput immaqa ingerlaannaq ataatut. Ila. Ataatigoriarsimaguniuk. Timaat nalaatigut initunerpaaffiat nalaatigut iserteriaraluaramiuk. B-67 periarfissarsiorpoq. Minutsit arfineq-marluk, sekundit 50 suli. Immikkoortumi siullermi amigaataapput. Tassa suli B-67 inuusuttuarartai isersimatinneqarput. Ken Jeremiassen. Mikki Brønlund. Periarfissarsiorpoq. René Eriksen Petersen. Aammalumi kusanavissumik tunniukkaluarlugu. Ja. Mikkimut. Imminnut tassa ilikkarsimanermut nassaarisaramik. Suu. Inissaq annikitsuararsuup iluani. Aap, aana periarfissangaatsiaq ungaikkaluarpoq sumuin. Luka Mark Hansen, periarfissarsiorpoq N-85. Minutsit arfinillit sekundillu 55 suli amigaataapput. Ken Jeremiassen ungasianinngaanniit misiliigaluarpoq. 4-0 B-67-imut. Tassa minutsit arfinillit 40 sekundillu kiserngorunneranni B-67 4-0-imi siuaqqanera ingasarujussuanngilaq. Joo, ajunngivissumik. Narsarmiut ulluni siuliini naleqqiullugu assersuipput. Suu. Eqqartorsimassagamikku aamma tassa massakkunnitut aamma siusitsigisumik assersuinatik uternerullutik. Suu. Ippassakkunni sassasillutik assersuiniarsarisaqattaaramik iluatsinngitsoortarami taakku, suu, assersuiniarneq. Akeraat inissanik pissarsisaramik. Rehaman. Tassa aamma malunnarpoq una Robert Nathanielsen N-85 inuusuttuarartaanut ottemik kiatilik sukataaqataavoq. Suu, kiin tulliuttuni ilimanarpoq aamma. Takullattaartagassarput. Yes, John Louis Broberg. Arsaq uteqattaalaareersoq. Naggataata isertippaa. Ullumikkut B-67-imi anføreriusoq John Louis Broberg. Soorlu oqaatigereerpoq B-67-imi ullumikkut anføreriusoq Patrick Frederiksen aammalu Christian Knudsen ilaanngillat. Ari Hermann tikissimaneranngitsumik Niklas Thorleifsenimut. Nuullu. Niklasillu. Passiivilluni arsaq inissillualaaginnarlugu isertippaa 6-0. 5 minut 39 sekundillu. Immaqa timeoutilaarsinnaapput N-85. Iluarseqqilaarlugit ukua saaginnaleramik. Suu, minutsit kingulliit tassa. Ajunngitsumik ingerlariarlutik aamma. Taakkua assersuilluarnatik uterfigeqqinniarsarisinnaagamikkit. Aamma. Tassa. Tassa aamma ukua Arikku Niklasilu meeraallutilli arsaqatigiinnavittarnikuugamik. Ja. Aamma makkuninnga. Uani malinnginnamikku takuuk assersuisut malinnaavittariaqaramik. Suu. Taamatut unitsinniarsarissagaanni arsaq tunniuppassuk alarnagu malillugu. Suu. Futsalimi tassa taanna pingaarnerpaaq assersuinermi. Malersuinnaavillugu paarsaq. Iperapallattuaraluaraanni tassa målimik naleqartarpoq. Kisimiikkunni paarsaq. Taamaappoq. John Louis Broberg. Niklas Thorleifsen. Nicky Nathanseniminngaanniit. Arit. N-85 periarfissarsiorpoq. Suli. Aallaqqaataaniit. Minutsit sisamat sekundillu 30. Amigaataasut B-67 arfineq-marluk. N-85 suli. Titartaanngitsut. Tassa oqaatigisinnaavarput, N-85 inunnik ataasiakkaanut arsallaqqittarujussuarnik peqarmata. Malunnarpoq suu. Suu. Taamaalillutik imminnut sungiusaqatigiilluarsinnaasuugunik arsallaqqittarujussuanngorsinnaagaluaramik. Suu, ukua tassa løbebanellu arsallu tunniussiffissai sungiusarluarlugit. Suu. Tassa aallunneqarsinnaasuugaluarpoq aamma inuusuttuararpassuugami, aallallugit sungiusarluarneqarsinnaagaluaruni pitsanngoriarujussuusinnaagaluarput. Minutsit pingasut sekundillu 45. Immikkoortumi siullermi amigaataapput, B-67 frisparkilerput. Kent Jeremiassen. Ui. René Eriksen Petersenip iserteriarnerpaa imaluunniit tunniuteriarnerpaa. Suu. Imaluunniit mikki toqqeriarnerpaa. Ja. Periarfissarsioqqipput B-67. Bastian Rosing. Kent Jeremiassen. Saa. Ila. Timeoutimik N-85. Ja. Piumasaqarsimammat. Taakku tusaalaassavagut qanoq oqaasissaqarnersut. Oqaasissaqarnersut. Qai! Målmand tigigaanganikkit sinaaniit uku ingerlanerulaarsinnaagaluarput, aamma taava arsaq illersornerusinnaagaluarparput. Akikitsuaqqasinik arsaartitaqattaarpugut tunuani. Aamma nuissuusimi tunuani taanna. Forsvar tunorli, ja, ungasilluallaaqattaarus. Qanittuaraasuugussiuk taanna akiani, aamma, akiani taanna matussagaluarparsi. Ungasillisarassi, taamaakkami qeqqatuupput tusaqattaarput. Forsvarimi, ila. Aa. Ja. Målmand tigigaanni amigaateqarpasittarami siuani uninngavallaalertoortaratta. 2-2-lertoortaratta, ja. Tassa uani oqaatiginiarsarineqarpasippaa, ajornartorsiutitit qanoq aaqqeriarsinnaanerlugit ila tunuani uninngaannarpallaaqattaarlutik, ja, malinnagit. Tunisassaaruttarami aamma. Suu. Forsvarerniarnerminni malinneq ajoramikkit taanna sungiusaasuat eqqaavaa taavalu aamma målmandiata N-85 tigugaangamiuk tunisassaaruttarnera. Suu, uninngasaramik. Suu. B-67 periarfissarsiorpoq. Takusinnaavoq tassa tunniuteriarlugu ingerlaannaq arpaqqittaqattaartarami taamaammat assersuuminaattarput. Suu. Uninnganersaarluni tassa futsali ingerlattussaagami. Minutsit marluk sekundit 37. Amigaataapput B-67 arfineq-marluaqqalluni siuaqqavoq. Tassa aamma B-67-ikkut massakkut målerniarsorujussuannginnami aamma isumaqarpallaannginnami B-67-imut. Ja. Ukua målertassat. Suu. Uani ajugaannginnaruni pingaarneruinnarami imaattumut. B-67-imut. Suu. Normu etsinngortussaassagami taava måli apeqqutaasinnaanatik. Suu, tassa maannamut kampi tamaasa ajugaanikuugamik. Suu. Uanilu aamma ajugaagami tassa 12 pointissallutik. Ajugaaniarnissartik kisiat pisariaqartikkamikku imatut målerparujussuarnik pisariaqartitsinnginnamik. Taamaattumik eqqissisimanerullutik arsarujoorput. Suu. Træningskamperput taakku. Suu. Tassa eqqaalaarsinnaavarput ulluni, aqagu KNR-ikkut toqqaannartumik aallakaatitsinerput GM Final Six Futsal Mesterskab angutit aallakaateqqittussaassagatsigu aqagu 26-ani Kaassassuk Sineriak futsal sisamanut taava 17.45 tullinnguullutik Nagdlunguaq N-85 aamma kingulliullutik 19.30 Kussak 45 aamma B-67. Taakku aqagu. Unamminerit aallarniutaasut kingulliit. Taava aqaguagu. Tassa nummer etsinngortut firenngortunut semifinalissapput, taamatuttaaq nummer tonngortut trenngortullu aqagu unammereernermi taamatut inissinnerit apeqqutaallutik. Suu. Tassa maannamut B-67 tassa uani ajugaaguni 12 pointertussaavoq, taamaalillutillu qularnaatsumik etsinngornissaat ilimanarluni taava ukua unamminerit tulliit inissisimanerit tulliit to, tre, firellu suli unammissutaalaartussaassapput, tassanilu aamma aqagu unammineq pingaarutilik pisussaavoq aallakaatitassarput. Tassa Kaassassuk aamma Sineriak aqagu unamminermi siulleq. Sekundit 49-innanngorput immikkoortumi siullermi. 67 arsamik aallartitseqqittussanngorpoq saamiata tungaani. Niklas Thorleifsen. John Louis Brobergimut. Ari Hermannimut. Ari Hermann. Periarfissarsiorpoq. Niels Svane. Aat. Niklas Thorleifsen. Yes, imualuarpaat, suli sekundit 22. Niels Svane. Tassa isumaqarpunga N-85 massakkumut takutitaat naammagisimaarnartorujussuusoq. Ilaa. Ilaa. GM maannamut N-85-imut nalulissagaanni ajunngivissumik. Suu. Uani immikkoortumi siullermi B-67-imut arsarput. Naammassivoq immikkoortoq siulleq, B-67 arfineq-marloriaqqalluni siuaqqallualaarpoq, N-85 suli isertitaqanngitsut minutsit qulit missaat qaangiuppata immikkoortup aappaa aallartilerpat maanngaanniit Inussivimmiit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.